ani bisma lok sisi ani khenai lok sisi thang gudung ani khani bor sisi eng maliar thaya wi ang lena ne khusin phaiga neng liang di sajobi eng odara wani kiting no kiting wani bisma lok sisi ani khenai lok sisi engai thangoni gudung ani khani bor pas gari no mosai phunungai pas gari ano neto da sarong no sidok bang nini deg kormo reng norom deg pucang norom deg aino no moto ani bisma lok sisi ani khenai lok sisi engai thangoni gudung ani khani bor sisi tong maliar thaya wi ang leino na keseng tolong wara mana liang di sana tong maliar thaya wi Nukana. Pakai yang dicaca gui kiting oni ni om te kutu oh tarok di kor tere nene tengiri wah betla mar dong kurmuti ya lekti dufung hana sikula buka udila nini korom no sapori nani kayang ge kalia kadi mali nini korom no hindi kan pada mana hindi kan pada mana Tai nenek kan tonai nai. tengri ni nasi kaya tangga angkat pasar